Amados míos, ustedes son aquellos que han trabajado desde la mañana, trabajando a través del calor del día y trabajarán, espero, hasta que el sol se ponga. Si otros vienen después y cosechan donde ustedes sembraron, esa es la naturaleza de las cosas. Pero nadie pierde su trato con Dios.